mersi ou pe swiv nou edision linformasion an kreol. Dabor bann tit. Nou a J-1 depi fet Noel. Dan sa zournal la, nou pou interes nou a lakres, la kot Zezi finn ne, enn eleman inkontournab pou sa fet la. Nou pou osi fer enn poz gourmann avek enn lot inkontournab, la bûche de Noël, enn gato ne an 1870 ki derive de bann tradision ansienn. Letan kouma pou ete aswar, tanpet tropikal modere Chalane pou provok bann niaz ek lapli. Piblik bizin pran tou bann prekosion. Dot par, gras a bann lapli ki finn ena resaman, nou bann rezervwar ranpli a 50% an mwayenn. Ek deor dan Letiopi, plis ki 100 dimoun finn perdi lavi dan enn atak par bann zom arme. Me dabor, azordi lavey Noel, boukou Morisien pe fer bann shopping dernie minit, bann sant komersial pe deborde. Sarah Ono Nokcheli sir plas, li finn rekeyir inpe reaksion. On est venu chercher quelques trucs pour mon petit-fils aujourd'hui, qui vient de naître il y a 5 jours. Et ben, faut remplir le sapin. Je trouve qu'on a beaucoup de la chance, surtout en cette période de Covid là, d'avoir tous ces magasins remplis à ras-bord pour tous ces clients-là. Ben, je trouve ça formidable. Formidable. On peut pas dire, on peut pas rêver mieux pour l'instant là. Là, on est sorti pour prendre les derniers cadeaux. Est-ce qu'on peut dire que vous vivez un peu la magie de Noël ? Bien sûr. Ah oui. Après le confinement. Chaque année, c'est pareil. Ça se passe très bien. On est en train de passer du bon moment avec les enfants, avec tout le monde qui est ici présent pour la Noël. Donc voilà, ici on est en train de proposer des patins à roulettes, des rollers, les souliers larou comme on le dit à Maurice. Et donc pour les enfants de tout âge, même les adultes. Joyeux Noël et bonne année. On vous souhaite un joyeux Noël et une bonne et heureuse année. Je souhaite toutes les personnes une joyeux Noël, aussi les enfants. Anou fer enn poz gourmann pou koz lor enn lot tradision Noel, la bûche de Noël, enn deser ki bien apresie ek ki fer an plizier saver. Enn degistasion signe Claudette Geoffroy Gadebadou. Tradision bûche de Noël, li remont a bien, bien lontan. Ti pe bril dan semine enn tre gro bûche pandan veye de Noel. Sete enn tron d'enn arb fritie ki sanse garantir enn bon rekolt pou lane swivant. Zordi, sa bûche la finn pran laform d'enn deser, li dekline an plizier saver, sokola, frwi, glase ou an mous. Vani ek sokola, li res toutfwa le pli prize. Bann vitrinn bann patisri ek sipermarse, zot bien garni de sa deser apetisan la ki nou pou servi pandan dezene ou dine de Noel. Se enn tradision, sak ane nou aste enn bûche, sirtou parski se sa moman la ki nou gagn bûche premierman, e dezieman, pri la abordab. Nou a trwa dan lafami, donk tanto mem li pou fini, parski nou bien kontan manz gato sokola. Seswar, bann zanfan pou vini, bann ti zanfan, e noumem nou pou asize, nou pou inpe enjoy lafet la. Mo trouve ou pran vani? Wi, nou bien kontan vani. La bûche, le bon vie biskwi roule ek foure avek bann klasik deko de Noel, ena pou tou le gou ek li res indetronab pou bann repa de Noel. Dan Rodrig osi, bann la pe prepar fet Noel, boukou finn fini dekor zot sapin, mem si letan pa ti tro kleman, plizier dimoun finn sorti pou fer zot bann dernie shopping. Marie-Pierre Emilien Philippe pe dir nou plis. Chef-lieu ti pe arbor bann kouler fet de Noel an sa zedi la. Bann lari ek magazin zot ti ranpli. Malgre sitiasion difisil an rezon kriz saniter lie a pandemi Covid-19, bann paran zot bien deside pou ofer enn zoli fet a zot peti ek pou met bann bo kado sou le sapin. Enn sel garson, pran ti bisiklet pou li. Mo dir koumsa, la tablet non, portab non, parski li pe aprann. Savedir, li gagn ti bisiklet, distrer li inpe kan li sort lekol. Demin lakaz, et madam, et zanfan, kas enn poz, manz enn repa. Zordi mo fer bann asa, enn tipe manze, bwar, kado. Pou Nwel la, taler, ou al travay, me la, demin, fet Nwel ek lafami. Gramatin, sertin ti ankor a aste bann dekorasion pou zot arb de Nwel. Sa 25 desam, boukou kont pas li an fami otour d'enn bon repa. Lanbians korek, bann dimoun pe pran zouzou, lavant pe pas bien. Nou vinn fer shopping, mwa, mo papa ek mo frer, e nou vinn rod dekorasion pou lamezon e kado osi. Pou linstan la, ena boukou dimoun, pourtan lazourne fek koumanse. Par ayer, pou permet late night shopping, sertin magazin pou res ouver ziska for tar. Fet Nwel, kouma ou kone, li osi konsakre a bann zanfan ki alor gagn bann kado depi zot paran, me pa tou zanfan ki ena sa sans la. Lakoz samem sak lane, SOS Children's Village Mauritius organiz enn koral pou egey sa bann zanfan la atraver bann san de Nwel. Adrien Vallière. La chorale Noël SOS Children's Villages akey bann zanfan aze de 2 a 18 an. Li aport sak lane enn sourir lor vizaz bann zanfan. Sertin sa bann zanfan la atann sa moman la avek inpasians. Zot aprann zot bann san ek profit pou dekor lapies. E zot pa bliye zot lakres Nwel. Lorganizasion sa exis depi tre lontan, depi biento 15 an isi, Vilaz de Bambou. Et chaque année, on fête la Noël. Et je crois que c'est la fête que les enfants attendent chaque année. La Noël, vraiment, ça représente les enfants du village. SOS Children's Villages lite pou ki bann drwa bann zanfan respekte. E an sa period de Nwel, li finn organiz enn fet de Nwel pou 400 zanfan atraver lil, ki sou so responsabilite. Nwel reprezant enn fet, apre li reprezant nesans de Zezi, nou fet nesans de Zezi. Pou mo kado Nwel, mo le tou zanfan ena enn sourir lor zot figir. Apre nou pou fet Nwel avek tou mo bann fami SOS. Nwel reprezant enn lanbians ki Bondie inn avoye, enn kado Zezi inn kre, inn ne, sa zour la, Mari, Zozef. Mem bann zanfan SOS, mo kontan tou dimoun gete ki nou isi nou ena enn ti leker sante. An sa period festivite la, ou mank enn fwaye presanti, SOS Children's Villages finn insifle lespri Nwel pou so bann proteze e finn aport lasaler enn fami. Nou kontign lor enn fe rarisim, bann zimel santener, Marie-Noélie Rita ek Marie-Noëlla Rose, finn gagn 100 an yer. Zot res Beau Bassin ek zot finn selebre zot laniverser an prezans zot bann pros, osi minis Sekirite Sosial, lemer Beau Bassin Rose Hill ek bann lezot personalite dan Plaza. Sarah Ononek Chidi. Sa de ser la, zot bien resanble zot kamarad. Marie-Noélie Rita ek Marie-Noëlla Rose inn travers enn siek lame dan lame. Zot pe viv ansam 100em Nwel de zot lexistans sa lane la. Zot inn ne an 1920 ek zot inn viv ek trouv nesans bann pli gran linvansion dimond. Noélie inn marye, inn gagn de zanfan. Noëlla inn swazir res selibater. De ser la, zot egalman ini dan zot lafwa inebranlab pou Bondie. Bien kontan. Bien, mersi touzour. Bon, marye. Zanfan? Ena de. De zanfan. Enpe enn koul, enpe de tou. Serye. E marye, zanfan? Pa pou mintnan. Joyeux Noël et bonne année. Joyeux Noël, joyeux Noël. Zot inn ne dan enn fami set zanfan. Zot inn trouv zot bann frer ek ser mor. Apre sa, Noélie inn perdi so bonom ek so de zanfan. Sa de ser la, zot kanmem antoure ek zot bann tizanfan, ki konsider zot kouma enn veritab benediksion. Sa fer deza 15 an mo viv avek zot, mo bann aryer-granmer. Toulezour, mo asize, mo koz ar zot, mo fer bann ti blag, zot koze, zot riye, zot rakont zot bann zistwar lontan. Defwa, nou asize, kan zot fer lapriyer, nou asize ansam ar zot. Me sa vreman tous mwa, zot resi viv ziska sa laz la. Minis Lasekirite Sosial, Fazila Jeewa-Daureeawoo, ti prezan a zot fet daniverser. Li'nn soulign bann zefor ki gouvernman pe fer pou ankadre nou bann gran dimoun. Nou pe koumans travay pou met bann striktir apropriye pou ki nou kapav pran swin, pran kont nou bann gran dimoun. Noëlla, li dan sez roulant parski li'nn tonbe. Sa li pa anpes sa de ser la res ansam o kotidien. Zot inn mem resi rezwenn ansam lalong lis de santener de lil. Enn informasion bien inportan pou bann zanfan ki pe get nou aster la, Per Noel finn fini kit Laponi dan Finland pou fer letour lemond pou distribie bann kado. Per Noel so vwayaz finn donk fini koumanse. Li finn mem fer enn aparision sirpriz dan Port Louis an atandan ki li koumans so distribision kado. Li ti fer enn tourne a moto ek bann Morisien finn akeyir li par bann san de Nwel. mo lor tanpet tropikal modere Chalane aster la, li pou provok bann niaz ek lapli aswar selon stasion meteo Vacoas. Pou ena osi bann pos de brouyar dan sertin landrwa. Piblik konseye pou pran tou bann prekosion neseser. Plis detay avek Vimal Mungal, meteorolog. Cet après-midi, la tempête tropicale modérée Chalane ti centrée autour du point 15,5 degrés sud en latitude et 58,3 degrés est en longitude. Donc, li pe bouz dan enn direksion zeneral de l'ouest à environ 10 kilomètres par heure. Et à 16 heures, li ti centré à environ 550 kilomètres, presque nord de Maurice. Alors, cette nuit, bann nuaz ki pe travers Maurice dans le flux de l'est, donc pou aport bann pli intermitente, sirtou dan bann oter de lil. E par moman, sa bann lapli la kapav mem debord sur la partie ouest. Le van, li pou soufle an rafal, nou pe atann bann rafal ziska 75 kilomètres par heure, e sa bann rafal la kapav ariv ziska 85 kilomètres par heure aux endroits exposés. Donc, suite à ce temps venteux, donc, nou dir le piblik reste tre pridan, sirtou sur les routes en raison de bann van de travers, e sirtou evit fer bann manev an oter. À noter ki leta de la mer an haute mer, li deza move, nou ena bann vag de lord de 2 mèt 50, e nou pe atann ki lagon nor ek les de lil osi li pou move, donk bizin evit fer bann sorti dan sa bann lagon la. Ek avek bann lapli ki finn ena resaman, nou bann rezervwar ranpli a 50 % an mwayenn, enn os pre 5 % depi le 15 desam dernie. CWA finn donk desid pou ogmant bann er de fournitir delo dan sertenn rezion. Plis detay avek Dassa Apalasomi. Le 15 desam dernie, nou bann rezervwar o total ti ranpli a 45 %. Apre bann zour lapli ki finn swiv, ayer, 23 desam, to de ranplisaz finn pas a 49,9 %. Dan nou set rezervwar, Mare aux Vacoas ek La Nicolière ena enn to de ranplisaz preske normal selon bann otorite, swa 63,8 % ek 81,2 % respektivman. Avek sa lezer os la ek sa period festiv aktiel la, CWA finn desid pou bes inpe so bann restriksion par rapor a fournitir delo atraver lil. Ameliorasion, se ke avek lapli ki nou gagne, se nou bann borehole ki ti sek. Mintnan, nou pe koumans gagn delo. Le rezervwar osi pe fourni nou inpe plis delo. Nou bann dam kot pa ti ena delo ase, nou pe release plis delo. E tou sa pe aport enn ameliorasion dan lezer de fournitir delo atraver lil. Alor, avek le resan pli, nou asoupli le koupir. Alor, ena bann rezion ki nou fini ogmant bann er de fournitir. Mezir ki nou fini pran adisionel pou met 11 pressure filters atraver lil, e prinsipalman dan sid-wes, kot Le Morne inn bien ameliore. Selon CWA, sa mezir pou bes bann restriksion lor fournitir delo la, li pou etann si nivo delo dan nou bann rezervwar li ogmante. Selon stasion meteo, tanpet Chalane pe okazionn bann lapli intermitant lor Moris. Sa pe anons benefik pou nou bann rezervwar ek nou bann nap freatik. Toutfwa, bann lotorite pe rapel bann dimoun napa gaspiy delo, asavwar ki sa mem dat la, an 2019, bann rezervwar ti ena enn to de ranplisaz 65 %. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, ek kouma ou kone, demin se Noel, ek pandan bann period fet, li inportan rapel valer sinbolik boukou eleman, par exanp lakres, dot par, deryer sa ena sinbolik imortalite ek bann mesaz kouma enn renesans pou elve nou konsians. Candy Mungra pe dir nou plis. Lakres de Nwel li enn tradision kretienn ki permet rakont zistwar nesans Zezi Kri. Nwel, fet partaz. Isi dan Bertho, enn kres finn instale, enn manier pou koz Zezi ek fer konn li. Met sa akoz bann zanfan, pou zot trouve lanesans de Zezi, kot sa ete. Kot li ne, dan letab, depi kan sa inn koumanse, e poukwa Nwel. Sa lane la, le koup Brunet finn swazir pou pas Nwel otreman. Pa pou ena gran sapin ek dezene 25 desam. Lakres, li pre pou akeyir Zezi. Nou pa'nn pans pou viv li kouma nou abitie viv, me otreman, parski nou abitie aste sapin. Me set ane si, nou dir nou pa pou aste sapin, sa larzan la, nou pou donn sa enn dimoun ki vreman dan le bezwin. E nou abitie defwa dezene an fami, me set ane si, nou panse pou al dan enn home, pou al regard enn tipe bann malad dan home. Pou le koup Adonis, lakres pas avan le sapin. Nou, se enn gran plezir akeyir Zezi dan nou lamezon, Nou pe prepar nou lakres diferaman, nou pe amenn nou bann personaz peti a peti. Se matin, nou met Zozef, nou met Mari, me la, se swar, minwi, nou met Zezi dan lakres. Pli lwin, dan lasal dev, enn group parwasien pe donn zot letan azot. Wi, se sa lespri de Nwel. On pans pa selman pou nou, on pans pou lezot osi. Nwel, se lanesans de Zezi, enn zanfan ki finn ne dan bann kondision modes. Dan Nwel, le premie sinbol, se lakres, dabor. E ki ena dan lakres? Dan lakres, ena Mari, Lavierz Mari, ena Zozef, biensir, ena ti baba, Zezi. Epi ena bann gardien mouton, ki ti pe gardien zot mouton otour de Betleem, e ki ena anz ki pou dir zot, me ena enn nouvel ki inn arive la, degaze al gete, zot pou trouv enn ti baba dan enn manzwar, donk dan enn lekiri, e se sa ti baba la, se limem ki lerwa ki zot pe atann. Kan li vini, personn pa konn li, diskretman. E nou kapav dir mem li vinn dan enn landrwa ki sal. Dan enn manzwar, dan enn manzwar zanimo, dan enn lagrot, kot ena malpropte, e se la ki Bondie vini. E se enn pli gran sinbol de Nwel zordi, pe inport ki nou ete, nou kapav sal, nou kapav prop, nou kapav ena enn lavi ki pa korek, enn lavi ki an dezord, me sa Bondie la anvi vinn kot nou e li anvi met enn lord. Li anvi, kouma dir, fer sa landrwa la vinn enn landrwa prop. Alor, se sa pou mwa le gran sinbol de Nwel. Zordi aswar, dan bann lakaz, sou sapin, akote de lakres, pou plase bann kado. Enn manier pou selebre, wi, me enn panse a bann ki pena mwayin pou selebre dan lazwa. Touzour dan sa lanbians fet la, MBC Talent Show, li enn platform ki permet bann zenn montre zot talan. Li enn nouvo lemision ebdomader realize par Arjun Poutladji, ki ou pou kapav swiv sak vandredi apartir 20h30 lor MBCN. Zisteman, demin swar, ou pou kapav swiv premie epizod ver 20h40 lor MBCN, enn emision spesial Nwel kot 10 partisipan aze ant 7 ek 12 an pe partisipe o program bann san, dans, piano ek lapintir. Aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux. Dan larezion, dan Letiopi, bann zom arme finn touy plis ki 100 dimoun dan enn atak yer dan lwes sa pei la. Omwin 36 dimoun finn bizin gagn tretman pou bann blesir, sirtou par bal, dan enn lopital sitie a anviron 90 kilomet depi kot finn ena sa latak la, pou avoy enn ed imaniter dan larezion pou ed bann deplase ek bann blese. De mo lor meteo, letan pe res vante, bann niaz pe inflians letan lokal 4 er tanto azordi. Tanpet tropikal modere Chalane ti santre otour 15,5 degre sid an latitid ek 58,3 degre es an longitid, a anviron 550 kilomet lenor Moris. Li pe deplas li dan enn direksion zeneral lwes, a anviron 10 kilomet er. Pou prosenn 24 er, letan pou niaze aswar avek bann lapli sirtou lor lest ek plato santral. Pou kapav ena bann brouyar, tanperatir minimal 19 a 21 degre lor plato santral, 23 a 26 degre lor lakot. Letan pou res niaze demin avek bann lapli pasazer. Pou ena gro divan, bann rafal pou al ziska 85 kilomet er lor bann landrwa expoze. Piblik konseye pou et pridan lor larout. Lamer osi pou for odela de bann resif avek bann vag 2 met 50. Bann sorti an otmer ek dan bann lagon lest ek lenor, zot dekonseye. Mare ot 23h11, mare bas demin 4h13, leve di soley 5h29. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Azordi, exsepsionelman, nouvel an angle pou pas lor MBC 2 dan plas MBC 3, 9 er aswar, ek veye de Nwel depi Vatikan pou pase lor Senn Kreol apartir 22 er azordi aswar. Sur ce, mo swet zot tou enn joyeux Noël. À bientôt. Pandan peryod fet, kontrol ou